Dyma heinan profiad afiach I dod y gwe pan nes I fynd I Coed Llywelyn. Ond diolch gwelyn bod yn rhys a mae rwy'n fi I roi coed hwn. Mae ganddyn nhw teulu Habsburgs am byw, sef Coed Llywelyn. Oh my god. Mae'n really scary sti. Ond of course dwi anghytuno efo brenhiniaeth Brydeinig yng Nghymru. Ond dwi'n galw nhw teulu Habsburgs achos Habsburgs yn golygu bod efo Australians ar y Hwngariaid fe dwi'n gwybod am hyn. Achos dwi'n pro-Hungarian, felly dwi'n just ar rhan efo Hwngariaid fawr o Cymru fy hunan. A ia, be dwi'n meddwl rwan ydy... Ia. Oce, os ti sy'n gweld mwy am Coed Llywelyn. Dyma'r golygydd Coed Llywelyn. Coed Llywelyn ydy hwn. Iep, os rwy'n agos. Basilas rwts. Oce, dyna ni. Dyma Coed Llywelyn. Ar o ochr arall. Dyma mae teulu Habsburgs yn byw. Coed Llywelyn a beth efo hyn. Ia. A diolch beth nes I dianc o'r amenediad fel mae ganddyn nhw gats. Of course. Ond dwi'n meddwl, dwi'n hollol sôn bod hwn ydy Coed Llywelyn. Ble mae gwelyn bod rhys o wedi deud am hyn. Ond ia, tro nesa, os yw'n mynd I Coed Llywelyn, mae rhaid I fi gwahodd bydda fel, Hungarian Patriots neu Patriots arall. Dwi ddim yn gwybod beth di Hungaric am Hungarian Patriot. Because, what's the Hungarian word for Hungarian Patriots or Welsh Patriots? I would like to know. Consonancy ben. Reit o, nhw at y Cymraeg. Dyma ble, ar o ochr arall, ble mae ganddyn nhw ffermdy a waliau. Ond dwi ddim yn gallu weld hyn yn glir achos does dim access o gwbl, ond ar o ochr arall, dyma ble mae ganddyn nhw teulu Habsburg neu Winters, ond dwi'n just mynd I galw nhw teulu Habsburgs, ond dwi ddim yn gwybod pam dwi'n galw nhw teulu Habsburgs achos Coed Llywelyn ydy symbol fel brenhiniaeth, gormas brenhiniaeth a Cymru. Ond dwi'n sôn iawn bod mae yna lot o Gymru Gymraeg yn anghytuno efo fi achos mae yna lot o royalists yn byw yn Ynys-Môn. A mae'n dibynnu ar y barn y pobl achos mae yna lot o bobl Cymraeg yn cael brainwashed gan y gyfryngoedd ac hefyd ers 7 mlynedd y gormes. Ond dwi ddim yn deall pam mae Coed Llywelyn mae teulu Habsburgs yn byw ond o'n wedyn ble mae ganddyn nhw penters o Cymraeg yn byw yna. Ond of course dyma ble roedd Llywelyn yn fynd i'r coed yn hwn I gwneud y hunting a beth efo hyn a bwr wyllt neu gyrru a do rwan teulu Habsburgs yn byw yna ac ia mae'n eitha warth o peth I dweud y gwir. Reit o boradwy'n gyfeillion. Mae rhaid I fi fynd o rwan. Wel am y tro. Consonancy pan is o Ramilan, tatchet o fideo. Safasog.